J'ai écrit cette lettre en témoignage de son courage. Cette histoire, c'est la nôtre. La sienne, mais la tienne aussi, ma petite Coco. C'est notre héritage, ce que nos parents nous ont laissé. J'avais 15 ans, et toi, t'en avais à peine 5 le soir où ta mère nous a quittés. On commence par la fin, au crépuscule de cette journée. À ce point de bascule, j'entends les sirènes approcher. Alors que tout le monde fuit, moi, je t'arrache des bras de Morphée, je cours, j'angoisse, mais je trouve de quoi te cacher. Tu n'as pas été témoin de cet instant de calme dans la tempête. Elle avait choisi son camp, elle avait choisi sa quête. Dans ce chaos, ils ont crié « Bouge pas !» Et malgré la menace, il n'y avait aucune peur dans ses yeux. Nos parents se sont installés sur une terre féconde, où fleurissent des débats et où les idées abondent. Apprendre de la nature en la contemplant. Ils ont pris le temps de prendre le temps. Ce n'était pas toujours facile, mais ce travail-là, il avait un sens. Accomplir les tâches quotidiennes à l'unisson et en résonance. Inscrit dans nos racines, ce retour à la terre a donné naissance à des mots qui ne me quitteront jamais, j'espère. Si tu ne peux arracher toutes les ronces de ton jardin qui repoussent inlassablement chaque matin, veille de toutes tes forces à ce qui est beau. Un jour, tu y trouveras un champ de fleurs de pavot. Ta mère aérée, ouverte au monde, prête à tout changer. C'est alors qu'ils se sont rencontrés. Nos parents allaient tout quitter pour recommencer. En partageant leur prise de conscience, ils se sont reconnus. Et pour s'affranchir de cet esclavage qu'ils avaient jadis choisi, il fallait juste franchir la porte. Alors ils l'ont franchie. Mais avec tout ça, on en oublie d'où elle vient. Et le mal qu'il fut un temps l'étreignait chaque matin. Emportée par le courant, elle a failli se noyer, broyée par le torrent de la société. Elle n'avait plus rien pour remonter à la surface. Petit à petit, le vide a pris toute la place. Mais avant de sombrer, un souvenir s'est rappelé à elle. Une mélodie. Une ritournelle. Ce souvenir avait un visage, ou plutôt un son. Une complainte sans âge jouée par la dame au pigeon. Dans le brouhaha de sa vie, enfin un refuge, un temps pour s'arrêter et mettre fin au déluge. Telle une graine qui germe, cette vibration a fait son chemin, et dans un champ de ronces, une fleur rouge pousse enfin. Un pétale du vieux manteau ce soir-là est tombé. Ta mère l'a ramassé, et elle ne l'a jamais quitté.